Chapitre 5. L'heure du conte. Dans la chambre de la grand-mère de Denis. Bonjour mes enfants, c'est toujours un plaisir de vous voir ici. Bonjour mamie. Hier soir, nous sommes allés au théâtre pour voir une pièce. Oui, c'est une adaptation d'un conte fantastique. Oh, c'est vraiment bien. Les histoires avec des monstres, des génies et des fées. C'est génial. Oui, elles sont très intéressantes, ces histoires. On les adore. Voulez-vous lire ces histoires? J'ai beaucoup de livres de contes dans mon armoire. Je peux vous donner quelques livres. Oui, bien sûr. Une heure après. Ce conte est super. Quel conte as-tu lu, Denis? Un trésor perdu. Un groupe d'hommes est arrivé sur une île isolée. Ils ont dû passer par des obstacles et ils ont affronté des monstres. Mais enfin, ils ont trouvé le trésor dans une grotte. Et toi, qu'est-ce que tu as lu? Moi, je préfère les contes de fées, donc j'ai lu Blanche-Neige. Les nains sont rentrés chez eux et ils ont rencontré Blanche-Neige. Une très belle fille et un prince sauve la belle Blanche-Neige à la fin. J'aime les aventures, donc. J'ai lu l'histoire d'Aladin. Il a un singe et un génie très drôle. Aladin a redonné la liberté au génie. Ils ont fait un long voyage où ils se sont battus contre des pirates. Et moi, j'ai lu Le Petit Chaperon Rouge. Un jour, elle est partie pour aller chez sa grand-mère. Elle a apporté un petit pot de beurre et une galette pour sa grand-mère. Mais elle a trouvé un loup au lieu de sa grand-mère. Le loup a voulu tuer la grand-mère. C'est triste. La morale de cette histoire est qu'on ne doit pas faire confiance aux inconnus. Grammaire. Le passé composé avec le verbe « être ». Les verbes qui se conjuguent avec « être ». Venir. Revenir. Entrer. Rester. Sortir. Partir. Monter. Descendre. Tomber. Arriver. Rentrer. Aller. All the verbs shown in the above pictures are conjugated with « être » in past tense. These verbs are the verbs that represent movement. Mourir and naître are exceptions. Here are the verbs with their past participles. Naître, to be born. Né, aller. To go, aller. Partir, to leave. Parti. Monter, to climb. Monter. Arriver, to reach. Arriver. Entrer, to enter. Entrer. Sortir, to leave. Sorti. Tomber, to fall. Tomber. Mourir, to die. Mort. Descendre, to come down. Descendu. Venir, to come. Venu. Revenir, to come again. Revenu. Rester, to stay. Rester. Rentrer, to return. Rentrer. Devenir, to become. Devenu. The past participle always agrees with the number and gender of the subject while conjugating the auxiliary verb être. Exemple. Norman est allé au cinéma. Nancy est allée au cinéma. Nancy et Norman sont allés au cinéma. Nancy et Estelle sont allées au cinéma. La négation. To form negative sentences in passé composé with the verb être, we put the conjugated auxiliary être or avoir between ne pas. Exemple. Je ne suis pas allée. Ils ne sont pas revenus. Elle n'est pas partie. L'interrogation. To form interrogative sentences in passé composé with être, we use three structures. Et, est-ce. Exemple. Est-ce que tu es resté à la maison? Est-ce que la reine Elisabeth est venue en France? B. The inversion of subject and auxiliary verb. Simple affirmative sentence. Tu es resté à la maison?
Interrogative sentence. Es-tu resté à la maison? Si. Intonation. Intonation is also used to ask questions. Exemple. Sylvie est arrivée à Lyon. Tu es venue chez moi pour la première fois. Other examples. Êtes-vous parti en France? Sont-ils allés chez son père? Les verbes transitifs et intransitifs. Certain verbs like rentrer, monter, retourner, descendre, sortir, and passer, when followed by a preposition and an object, transitive verbs, are then conjugated with auxiliary verb être, whereas when there is no preposition after these verbs and the object is placed directly after them, intransitive verbs, they are conjugated with avoir. For example, transitive, object after the verb or direct object. J'ai sorti mon stylo sur la table. Intransitive, object after the preposition or no direct object. Je suis sorti de la classe. Another example. Il a passé 2 jours à Paris, mais il est passé par un village. Le vocabulaire. Français, anglais. Le trésor. Treasure. Conte. Tale. L'histoire. Story. La fée. Fairy. Les monstres. Monster. Le génie. Genie. Isolé. Isolated. Devant. In front of. Enfin. At last. L'amour. Love. Le loup. Wolf. La grotte. Cave. La pièce. Play. Mamie. Grandma.